Ыалдьыттар, бүгүн биһиги оҕо сааппытыгар олус долгутуулаах, күүтүүлээх, аныгы тупсаҕай оҥоһуулаах саҥа оҕо оҕо оонньуур сир аһыллыытын үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Саха тыла, саха тыла, тугун баайай күүстээҕэй. Хайдаҕый? Үчүгэй да? Мин төрөппүт быһыытынан уонна бэйэм кытал детсад үлэһитэбин. Оҕолорго маннык аныгылыы туох тутуллубута наһаа үчүгэй, дэлби үөрдүбүт, төрөппүттэр долгуйдубут уонна бу махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт Валентина Андреевнаҕа уонна бу манна үлэлэспит бары төһүү күүс буолбут дьоммутугар эмиэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оҕо сайдарыгар барыта баар. Манна оҕолор буоллаҕына эт-хаан өттүнэн да сайдаллар, сүүрэллэр-көтөллөр. Биһиги бу ППМИ программанан площадкаланабыт наһаа үөрэн турабыт бүгүн аһыллыыбыт буолла. Ону бу программаҕа киирэрбитигэр былырыыҥҥыттан төрөппүттэрбит мэлдьи площадка диэн туруорсаллар этэ, площадкабыт мөлтөх этэ. Холобур, аныгы туохха эппиэттээбэт. Төрөппүттэрбит туруорсаннар, хайаан элбэх үлэ ааспыта манна. Маннык көрдөххө боростуой курдук эрээри, баран оҕолорбутун кытта туохха бараммыт куоластааһыҥҥа кыттыбыппыт, элбэх баайы документ бөҕөтүн хомуйбуттар, онно барытыгар ФКУлар промышленнай отделлара үлэлээбиттэрэ. Онно буолана олор кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит, наһаа үчүгэй площадкаланан хааллыбыт уонна бу ППМИ диэн программа дьаһаныыны поддержкалааһын диэн наһаа үчүгэй программа баар эбит. Ону буола быһаҥа биһи биллибит маннык программа баарын. Уонна холобур бу программа буоллаҕына туох манна бэйэбит бу именно детсад үлэһиттэрэ оҕолор эмиэ кыттыһыылаахтар төрөппүттэр кыттыһан 60 тыһыынча хомуйан укпуппут бу тутууга тэрилтэлэр улуус республика хаччыта барбыта онтон бу биир ый иһинэн маннык площадкабытын кэлэн оҥордулар сразу хас биирдии хаамыытынан оҥороннор онтукайбытыгар буоллаана ити промышленность отделлар тэбис-тэҥҥэ биһиги кытта үлэлэстилэр хайдаах тугуй диэн мантыкай бу аҕыс устуук объектаах онтон хаамыы улахана бу туох диэн крепость диэн туох хаамыы улахан туохпут объекпыт итинтикэйбитигэр буоллаҕына ыһыырдардаах эҥин уонна бу киччигэй туохтар объектардаах Партаҕыс уонна бу хаамыы үчүгэй бу газоннаах уонна оҕолорбутун бүгүн аҥа туттубут оҕолорбут үөрүү бөҕөлөрө төрөппүттэрбит да үөрэллэр оҕолорбут нэһиилэ тулуйан турдулар уонна ити оонньуу сылдьаллар онон буола биһиги ППМИ программаҕа махтанабыт уонна туох баар бу программа площадка олоххо киирэригэр үлэлэспит дьоннорго барытыгар махтал тылбытын этэбит. Билэтим бу бугоркалары араҕас үчүгэй баайалар. Үчүгэй түргэннэр иҥин ону ыраас тураалаан курдук. Отойиэхэ туох үчүгэйий, тэһэ үөрдүҥ чэрэ Миэхэ горка араҕас онньоох. Манна тугу гыныахха сөп эбитий? Онньоохко карусель баар. Онно наһаа үчүгэй площадка. Махтал. Махтал. Тоҕонотон манан биһиги саҥа оҕо былаһааккатын арыйыы үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр. Аныгыс көрсүөххэ диэри.